Questo te lo rimando qua e lo vedi così da Poi io te lo rimando Per le prossime tre estati, il Lido dell'Esercito ospiterà persone con gravi disabilità per un numero massimo di tre o quattro contemporaneamente in base al tipo di disabilità. A noi piace molto questa iniziativa che può dare un'idea su come riutilizzare lo stabilimento dell'esercito quando riusciremo a farlo chiudere per dare la possibilità di soggiornare al Poetto a tutti i malati, disabili e le loro famiglie. Grazie. Ciao, come stai? Allora si deve cantare. Guardate now. A San Marco, ma è arrivata a San Marco a Bosco. Now. Oh, Antonella. Mi ispiro agli eroi di quella data. Ho gettato le cose Ciao. Dobbiamo muoverci. Dai, dai, no, aspetta, faccio un mutetto prima, vai. Vai, un mutetto, vai. Dai, che Pateus? Ma che non parte in testo se no? Ma depinti parti spicciocco su prima. Tocca fare su coordinatori. No, andi sta innanti Mario. No curra sta. Da se si pensa in Amai. A sa moda campidanesa. Seus calaus in Casteddu e oi ndi bogaus s'atza e oi ndi bogaus s'atza. Seus calaus in Casteddu, si tocat cantai in pratza cun su furgoni de Marieddu. Ma oi ndi bogaus s'atza de Marieddu cun su furgoni seus calaus in Casteddu. In Casteddu seus calaus. In mesu 'e su Mediterraneu mari de custa. Totus impari. Ajo! Si nci seus dromendi? Piciocus, labai chi funt sceti is seti de a meriri. A fora sa Nato Forse stiamo attaccando un po' troppo. Eia! Meda genti, genti intelligenti, oberrit sa buca e parit chi sta caghendi, caghendi, de mengianu a merì, sparendi cagaras totu sa dì, totu sa dì anante 'e unu televisori, Citesi, chistionat su buffoni, galloni, issu totu sciri, ma stari amplifichendi sa boxi de su meri, ma sa boxi mia tui dda depis ascurtai, e de sa terra tua ca ti 'ollu chistionai. Annus, annus, annus de isfrutamentu, americanus, minieras e cimentu intzandus. Atzia sa boxi, atzia, atzia, atzia sa boxi, atzia, atzia, atzia sa boxi, atzia sa boxi. Su bassu, su DJ e sa versioni strumentali, po ci gravai custu raga magistrali. Po sa genti mia, contra s'indiferentzia, contra sa Nato e sa prepotenzia de una multinazionali a pitzu de sa libertadi. Custu est unu sistema de controllu no ddu 'ollu, no ddu 'ollu. Paxi est cussu chi 'ollu, atru chi catzada tipu patria ed orgogliu, orgogliu natzionali, licenza de sparai, gherrendi bocendi sceti po su capitali. Intzandu atzia sa boxi, atzia, atzia, atzia sa boxi, atzia, atzia, atzia sa boxi, atzia sa boxi. E moi est su momentu de nai sa mia, innoi mancari rotu ma c'est sempri polizia, controllendi sa libertadi tua, su poburu e s'arricu ognunu a domu sua, intzandu bessi de sa domu e studa su televisori e castia ita at fatu innoi s'imprendidori, nd'at furau sa terra, s'est papau is miliardus, at serrau sa spiaggia a nosu chi seus sardus, promitint traballu e sa prosperidadi e nosus in biancu ddi firmaus sa cambiali, sa scida su sonnu, circa 'e arraxonai e cun is peis tuus inghitza a camminai, intzandu ah. Atzia sa boxi. Eia. Atzia sa boxi. Atzia sa boxi. Mica comente microfonu, mica comente Miali Fatzu ragamuffin cun istintu naturali E poi mi fai cumprendi, dai innoi finzas a Santu Miliau Ddu fatzu in sardu e in italianu Ddu fatzu in sardu e in italianu Wow wow Atzia sa boxi mia Atzia sa boxi Atzia sa boxi tua Atzia sa boxi Atzia sa boxi nau Atzia sa boxi Atzia sa boxi Atzia sa boxi Atzia, Atzia sa boxi atzia, atzia. Atzia sa boxi Atzia, atzia. Atzia sa boxi Atzia, atzia. Atzia sa boxi Annus, annus, annus de isfrutamentu Americanus, minieras e cimentu intzandu Annus, annus, annus de isfrutamentu Americanus, minieras e cimentu intzandu Annus, annus, annus de isfrutamentu Americanus, minieras e cimentu intzandu Annus, annus, annus de isfrutamentu Americanus Che gli amici mi guardano e dicono Oh, no, va mai visto È come se si presenta la Madonna all'anticristo Sono arrivato, oggi bevo l'acqua Ma elevo ancora il livello di una tacca A fora sa Nato qua quanto spacca Fuori da sta cosa questa roba non attracca Ah, La vostra base, la vostra nave Io vivevo Valpolicella Soave ah. come un cazzo di vino, se ti prendo e ti combino, adesso aspetta un poco che poi mi incasino. E prendo e frastimo ogni giusta, ogni persona che non è come me, giusta è, perché la giusta è diversa, è come non vedere differenza tra sinistra e destra. Io sono pronto, adesso te la racconto, la mia filosofia non è mica quella lì, Gia, anzi, son genuino come il Branzi, di certa roba io farei i pranzi e gli avanzi. Hai capito come va? Senza fretta, mentre ci seguono dalla camionetta, ho rime che ti arrivano, canto qui in diretta, a fora sanato, non vi sento, aspetta. Scusa, in teoria è da privato questa, non può stare qua. Eh? Si sporca, dai. Imbarazzante. Ma questa cosa è approvata, cioè si può fare. Eh beh, certo, se no mica. Dove sta finendo il mondo? Che schifo. Come sta finendo il mondo? Che schifo, ma tu puoi stare qui. Allora, qua, tu, tu, tu su, poi. E là che sono del condominio. Eh beh, perché sono tutti amici E della allora chiama, chiama la polizia, fanno muori, no? no pro vida mia torrades a pê in terra procura de moderare ma non sa tirannia chi si no.